Kan. Lepas ni Datuk nak terjah ke mana lagi Datuk? Oh, kita nak pergi Mutiara. Mutiara dan perkampungan Bangla belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video yang menarik sekali. Satu buah video dengan judul Malaysia dibanjiri migran Bangladesh, sedangkan Indonesia dibanjiri orang-orang bule. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Warga Indonesia mula rasa resah apabila banyak tanah mereka di Bali dikuasai orang asing, dan warga mereka sendiri pun dikatakan susah nak beli tanah kat sana sebab mahal. Pertama, jangan salahkan warga asing kerana yang menjual adalah warga Indonesia sendiri kan. Maka Malaysia dibanjiri imigran Bangladesh, Indonesia dibanjiri orang bule. Kok bisa? Malaysia dan Indonesia, dua negara Asia Tenggara yang bersebelahan, namun ada fenomena menarik. Malaysia dibanjiri imigran dari Bangladesh, sementara Indonesia menjadi rumah bagi banyak orang bule. Apa yang sebenarnya terjadi? Mari kita bahas. Malaysia menjadi tujuan utama bagi imigran dari Bangladesh. Mengapa? You said where you from? I never ask you. Nobody asked me where I am from. I never ask you. Nobody have a right to ask me where Then, I am from. okay, you then go and report. Saya sekarang berada di Brickfields, di perkarangan kedai-kedai bunga. Kan. Lepas ni Datuk nak terjah ke mana lagi Datuk? Oh, kita nak pergi Mutiara. Mutiara dan perkampungan Bangla belakang. Di sana tu Bangla. Dia kedai dia buka minimarket, kedai runcit, di mana dikatakan saya hanya bekerja. Tetapi kedai itu toke memang dia. Mending cerita. Itu toke sudah sewa sama saya lah. Saya kerja. Dia cakap saya kerja. Saya cakap you bukan kerja, you toke, saya tahu. Tak apalah, saya tahu lah. Datuk pun tahu saya bukan toke. Lepas tu dia mengaku dia toke. Dia sewa dan tunjuk lesen tu. Memang dia mengaku lah. Membuktikan bahawa Bangladesh ini udah berani bohong ya. Tidak sah. Dia tengok dia punya majikan lain. Dia kata service sector, tapi sektor dia lain. Ni terang-terang. Ini kita, kawan kita ni, dia punya Salina. Okay, thank you brother. Okay. Ni saudara kita daripada Punjab. Dia dulu pakai serban, sekarang dia potong serban. Lesen tidak ada, permit tidak ada, dia menjalankan perniagaan. So, siapa raja di sini? Kita nak tanya kepada kerajaan Malaysia, siapa raja? Tengok dia lari. Dia semua lari. Kita datang saja dia lari punya. Inilah apa yang berlaku di Kota Raya Malaysia. Sampai dia terus dia lari macam tu juga. Dia bawa tak tahu dia lari. Inilah toke dia. So, warga Malaysia saya percaya sewa kepada dia. Dia tengok kedai dia lari terus macam itu. Dia lari macam itu dia jalan. Dia lari, dia tak mau tunjuk siapa dia mentoke. Orang Malaysia kita susah. Orang Bengali daripada Sing Sing, dia bermaharaja lela. Sampai kedai-kedai dia lari, dia tinggal macam itu juga. Okey. Tengok apa yang berlaku di Brickfield. Mana dia lari entah. Kedai pun dia biar macam itu dia lari. Sudah hilang. How are you from India? Very good. Tengok ni kedai. Tiba oli dia kasih decoration. Depan-depan terang-terang dia mencabar. You DPKL, kayu immigration apa saya lantak. Sebab dia punya backing strong. Datuk, ada soalan daripada netizen. Okey. Tanya, mereka ni macam tak takut je, macam belakang je. Sebab konsep Karena ada backingnya ya Bangladesh. Bangladesh. Mereka ada backing warga Malaysia. Dia ambil backingnya malah warga Malaysia. Pantesan dia berani. bermohon. Lesen tu disewakan. Lepas tu dia kata dia kerja lah. Tapi kalau kerja pun, kalau immigration check dia punya permit tu, permit tak sah. Banyak yang pendatang asing. Lagipun,
sektor yang dia kerja itu bukan sektor ini. Ada banyak yang luput dah. Dia punya permit itu dah luput. So kerja-kerja macam ini kalau dipelawa kepada warga Malaysia lagi baik. Mereka sewa bangunan sebesar begini, warga asing bermaharajalela. Toke-toke dia warga asing. Dia backing dia macam ni lah. Background dia. Ini sungguh sedih lah warga Malaysia menyewakan lesen. Ini terang-terang di Kuala Lumpur tau. Ini kota raya. Ini kota raya. Are you from where? From India. Kota raya tapi wajahnya Bangladesh. We are not working here. Okay, never mind. It's okay. Tengok sini, orang Pakistan, orang Bangladesh, dari sana dia datang, dia bermaharajalela. Kalau immigration kita panggil, besok kita turunlah dengan immigration. Kita tengok berapa ramai yang ada permit sah. Kita akan tengok. Lepas tu kita akan soal You mereka. want me to show you right now? I don't want to see your one. No, you can. Why I want to see? Yeah, sure. Show you. So, I have it. I never ask you any question. Just now Okay? you said where you from. I never ask you. Nobody asked me where I am from. I never ask you. Nobody have a So, right to ask me where Then, I am from. okay, you then go and report. Okay? Very simple. Definitely. Go. So tengok berapa kredibiliti macam jadi something lah mereka ini. Mereka mencabar kredibiliti kita kerana peluang yang kita kerajaan Nantang. terlalu berleluasa bagi muka kepada mereka. Gangster tu kan. Gangster, dia something, terang-terang dia something. Dia datang sini cari makan, dia jadi toke, dia ada backing warga Malaysia. Okey. Warga Indonesia mula rasa resah apabila banyak tanah mereka di Bali dikuasai orang asing dan warga mereka sendiri pun dikatakan susah nak beli tanah kat sana sebab mahal. Pertama, jangan salahkan warga asing kerana yang menjual adalah warga Indonesia sendiri kan. Maka gelarlah warga Indonesia yang jual tanah di Bali tersebut kepada warga asing itu sebagai pengkhianat. Orang putih, orang asing takkan beli kalau tak dia yang menjual. Kes ni samalah macam di Malaysia ni. Apabila kita dengar banyak rengetan daripada kaum pribumi itu tentang tanah milik mereka yang telah dikuasai dimiliki oleh orang asing. Tapi yang mereka salahkan ialah warga asing tu pula. Sedangkan kaum mereka, pemimpin mereka sendirilah yang khianat dan jahat. Kesian kan pribumi Malaysia dan Indonesia alami masalah yang sama. Sebab apa? Sebab tahap pemikiran mereka sama lemah. Mereka merintih di atas jenayah daripada kaum mereka sendiri. Kalau mereka sedar masalah tersebut dari kaum dan pemimpin mereka pun, mereka tetap takkan buat apa-apa. Sebab apa tahu? Sebab mereka ini lemah. Setuju tak bahawa pribumi Malaysia dan Indonesia sama lemah dalam segenap aspek? Immigration, dia buat tak tahu perkara macam ni. Orang Bangladesh, orang Pakistan, orang daripada India datang sini tanpa permit, tanpa lesen, tanpa punya apa-apa dokumen. Tengok bila kita datang dia orang semua lari. Tengok barang dia tinggal macam ni. Ini kedai bunga pula. Ni apa kedai orang dengar? Bunga dia. Nampak Malaysia bah. Dengan Tamil Nadu Malaysia bah. Tamil Nadu. Dia daripada India Selatan. India Selatan. Bagaimanakah dia mengelola jual bunga di sini? Video ini dirakam untuk membuktikan bahawa warga Malaysia tidak langsung menceburi dalam perniagaan. Diceburi pun PPD, kerajaan tempatan akan memberi saman dan kerjasama memang tidak ada kerjasama. Macam mana mereka boleh? Ni tempat ini kepunyaan kerajaan. Dia ambil oleh tempat ini, dia buat jalan. Okey, ni semua tengok. Ini memang reserve jalan. Ini reserve jalan. Tengok berapa kesamsingan dia. Dia kata saya daripada Tamil Nadu. Dia macam ni, inilah tunjuk dia. Mereka mencabar. Okey, ini terang-terang membuktikan. Penjajahan di semua di sini kawasan ini adalah daripada warga asing. Yang kedai bunga, kedai kuih, kedai ni semua from where sih? From where? Karena ada backingannya. Tengok dia orang tak fasih bahasa Melayu. Tamil Nadu apa kau? Saya lupa. Dia daripada India Selatan. Dia menaik buat perniagaan jual bunga. Warga Malaysia kalau dia buat perniagaan macam ini, dia kena permit, dia kena lesen. Di PKL begitu leluasa melonggarkan penguatkuasaan dia langsung tak perlu. Depan kita ni Jalan Ipoh. Dari mana? India. India mana? Punjab.
Okey, bolehkah orang panjat buat perniagaan macam ini? Ini soalan. So saya menyeru, menyaran, mendesak kerajaan mengambil tindakan, DPKN mengambil tindakan, Immigration mengambil tindakan. Kalau tak cukup, bantuan boleh minta, rela mempunyai 3 juta anggota di Malaysia. Mereka berkalibar, mereka boleh berturun. Tetapi ini mencabar undang-undang, mencabar kredibiliti, mencabar martabat negara. So, dia mencabar kerajaan. Apa gunanya ada PBT? Saya tanya, apa gunanya? Kita bayar cukai. Kita bayar cukai tanah, cukai rumah, cukai taksiran. Mereka tidak bayar income tax pun. Tapi akaun mereka ada bertimbunan duit. Lambakan warga asing terlalu ramai. Saya menyuruhlah kepada minta ada beribu NGO dalam Malaysia. Sebagai seorang warga negara Malaysia, tepuk dada, tanya selera, peganglah perlembagaan persekutuan, jagalah hak kita, teruskan adukan kepada Immigration dan kerajaan tempatan di kawasan-kawasan tersebut. Dulu yang maha mulia kita junjung, warga Bangla ke warga apapun ini, kepala agung kita dia pegang. Tapi dia tidak tahu berbahasa. Dia duduk sini dia tidak berbahasa tapi tahu pandai niaga. Kedekatan budaya itu yang kita sedih sangat. Macam manakah masa depan negara kita? Malaysia dulu yang maha mulia kita junjung, bagi imigran gambar Bangladesh agung setiap rakyat yang pegang. mayoritas Muslim. Tapi mereka pun bukan sama juga, tapi mereka aja. Migrasi. Okey. Pemerintah Malaysia membuka peluang kerja bagi pekerja asing di sektor tertentu dengan regulasi yang memungkinkan mereka bekerja secara legal. Di sisi lain, Indonesia justru ramai dengan orang bule. Alasannya, 1. Destinasi wisata kelas dunia. Bali, Raja Ampat, hingga Yogyakarta telah lama menjadi destinasi favorit turis dari seluruh dunia. 2. Biaya hidup yang sangat murah. Banyak bule memilih tinggal di Indonesia karena biaya hidup jauh lebih rendah dibandingkan negara asalnya mereka. 3. Komunitas digital nomad. Bali khususnya menjadi pusat bagi para pekerja jarak jauh yang menikmati suasana santai sambil tetap produktif. Lalu, apa yang membuat tren ini begitu berbeda? Kebutuhan ekonomi. Malaysia fokus menarik tenaga kerja untuk mengisi sektor industri, sedangkan Indonesia mengandalkan sektor pariwisata untuk meningkatkan devisa. Oke guys, demikian satu buah video dengan judul Malaysia dibanjiri orang-orang Bangladesh sedangkan Indonesia dibanjiri orang-orang bule. Memang benar, pada kenyataannya Malaysia yang namanya imigran dari Bangladesh ini sangat bergejibun, sangat banyak sekali. Tidak lain mereka sebenarnya datang ke Malaysia semata-mata hanya untuk mencari penghidupan, mencari pekerjaan yang layak untuk bisa mendapatkan uang yang mereka harapkan. Tetapi dengan banyaknya warga asing, terutama Bangladesh di Malaysia, justru seperti apa yang dalam video tadi menimbulkan permasalahan yang sampai sekarang tidak kunjung kelar yang ditangani oleh pemerintah Malaysia. Karena ini menjadi satu dilema ketika Malaysia membutuhkan banyak tenaga kerja, akan tetapi justru dengan cara seperti ini mendatangkan tenaga kerja yang lumayan banyak dari Bangladesh terutama, ini membuat masalah baru terutama dari kalangan masyarakat tempatan Malaysia yang merasa khawatir, merasa cemburu, merasa tidak adil. Inilah yang terjadi di Malaysia. Kenapa? Di Malaysia banyak banget orang-orang Bangladesh di sana. Sedangkan di Bali, mungkin orang sudah tahu ya, kalau di Bali itu banyak bule-bule dari seluruh dunia datang untuk bisa berwisata, menikmati alam di Bali. Akan tetapi terkadang juga kasus-kasus seperti apa yang dikatakan oleh orang Malaysia tadi ya, ada penjualan tanah ke orang asing. Sebenarnya penjualan tanah kepada warga asing ini secara undang-undang sudah melanggar karena undang-undang Indonesia tidak mengizinkan pembelian tanah untuk orang asing. Inilah undang-undang yang ada di Indonesia.
Kalaupun memang benar pembelian warga asing atas tanah yang ada di Bali, tentunya itu merupakan satu kesalahan ya, mungkin bisa ditindaklanjuti ya. Akan tetapi kalau menurut undang-undang ini jelas tidak diperbolehkan. Oke guys, demikian videonya. Kalaupun ada yang kurang, silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.